Marahay na aga ka pamilya, ako po si Mitch Villanueva, asin mo niya na aldaw, iyaheras ko po sa Indo kung paano magibo ng 3D letter standee. Ang 3D letter standee pwede ta pong gamiton, halimbawa kung kita po magse-celebrate ng birthday, asin buot ta magkaigwan ng simpleng dekorasyon, ngunya na kita po ay nasa home quarantine period. Pwede ta po ining gibuhon, DIY. So kung ano lang po sa mga gamit na yaon sa harong, pwede ta pong mapakinabangan, asin gamitin pong 3D letter standee. Dugang na pandekorasyon po sa satuyang simple celebration. So, let's start. Ang kaipuhan ta lang po, primero ang gunting, ruler, marker or pencil, lumang karton, tape, asin, hot glue. So, punanta na po ang satuyang DIY project for today. So, sa tuya po na karton, magibo po kita ng 7 inches na lapad kan sa tuyang letter, and then 9 inches naman po yung taas. Yan. So kapag po nagibo na nindo, so 7 by 9 inches po nindo na layout, kuha po ka mo ng 2 inches na sukol. So by the way po, ang gigibuhon ta po ngunya na letter ay letter L. Ayan. So 2 inches po, digdi sa may side niya, and then 2 inches naman duman sa lower part po ng L. Pag nakagibo na po kita kan sa tuyang marking, ikakata na po ini gamit ang sa tuyang gunting. Sa mga aki po, mag-ingat sa paggamit kan gunting, magpatabang sa tuyang mga ate asin kuya. Yan. So, igwa na po kita ang letter L. Bawasan ta po siguro digdi na part kang letter L. Tata, syempre ang L po, baga bako man halabao na maray, so digdi niyang part sa baba. So, bawasan ta po mga sarong pulgada. Magibo pa po kita ang sarong pang letter L para naman sa likod na part. So, bali duwang letter L po ang gigibuhon ka. So, ini na po, so gibuhon tang guide. So, ini na po sa duwatang letter L. And magibo naman po kita ng 2 inches na lapad ng cardboard na ikakaagta para digdi sa pagitan kan sa tuyang letter L. So, uni na, so karton na gagamiton ta na ikakaag sa gilid kan sa tuyang letter standee. Bale, araw ka inyang kakaluwasan. So, sa paggamit po kang hot glue, mag-ingat, especially po sa satuyang kaakian. Baka po mapasok ka mo, so maghagad po ng tabang, giraray sa satuyang mga ate, asin kuya, o kaya akin nanay, asin tatay. Kapag natapos na po sa satuyang other side, ikaagta na po sa sarap ng L na ginibot ka subago. So, ikaagta na po ini sarong L. Pwede po kita magamit ng hot glue o kaya magamit ng tape. Uya na ang sa tuyang 3D letter standee. Gamit sa naan mga recyclable materials, siling ng lumang karton or patapok ng karton. Pero syempre bako sa nadigdi matatapos ang sa tuyang 3D letter standee, hulita kakaganta pa ininin dugang na dekorasyon. Pwede kita magamit ng colored paper, crepe paper, or pwede taman ining pintahan gamit ang watercolor o kaya naman ang acrylic paint. Depende kung ano yung available na mga materials sa satuyang mga harong. Kung halimbawa na igwa ka mong buot na tema para sa indong letter standee, halimbawa mga cartoon characters o kaya naman ay seasonal theme, pwede ka mong maggamit ng sticker paper as in i-print na sa nanindo sa indong mga harong. Sa kuya, ang buot ko ay tropical na theme. So, nag-print na ako ng tropical na mga dahon-dahon and pig-print ko ini sa sticker paper para idukot ta sa tuyang letter standee.
Ayan, so nakaagta na sa to yung front na design. Kakaagta naman, so sa gilid. So, ayan po mga kapamilya, tapos na ang sa tuyang 3D letter standee. So, magibo pa ako ng letter O and then tatapusan ko pa ining letter N para maging alon. Ayan, so sabayan po nindo ako sa paggibo. Purbaran man po nindo inisa sa indong mga harong. Ngunya nakita yaon pa man giraray sa home quarantine and mag-iringat po kita gabos. Marina aga kapamilya!